Bon tardi oyentenan di Voz di Boneiru. Nos ta atrobe djamas den otro programa ku nos artistanan lokal. I hopi bia nan no ta deskonosí pa nos oyentenan i tambe esnan ku ta sigui nos atraves di kanal di Voz di Boneiru na 74 riba MeTV i tambe YouTube i tambe Facebook Voz di Bonaire 94.7 ta bo radio. Nos ke rekordá nos oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos atraves di plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone nos organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Bonaire. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Ke men entretené, eduká i informá. I nos ta kuminsá nos programa di e manera aki. Mi te konta bos ta un historia, un historia di Chikuchá. Artefakto di nos kultura pa un tranchera bon será. Chikuchá ta un parea, orkesta i un a. Pa koe yatu e orkesta pa want'é. Tranchera ta keda kla. Danki na Chikuchá. Hisa bo ya. Tranchera ta keda kla. Danki na Chikuchá. Lisa bo ya. Awa. Danki na Chiku Cha. I di ken nos ta papiando aki? Buen tardi. Bon tardi Alma. Bon tardi radio scucha nos papiando cu Edson Frans. Ya Edson bon bini den nos programa awe tardi i nos ta spera di tende hopi di bo ya cu varios aña nos sa mira bo riba tarima temporada di canto crioyo i tambe I e ta hasi hopi furor tambe. Manera e cancion aki mas comprende cu e tabata mas cu mas toca e aña ey cu a sali a haña un premio p'e. Correcto, danki danki pa e invitacion, prome bia den programa. Si. Den programa mi mes a mi sa tende rato rato, e ora tin ora Net ora bo caba traha etcetera pero e ta e ta hopi scucha si. Si e cantica Chico Cha ta esun prome como bay purba mi suerte cu den crioyo. Tabata un cantica cu Zales Zales Salomon Anthony a traha pa mi. Traha pa mi si ma m'a participa cu nele e tempo ey ya ta mi prome bia hopi emocion mi a kere m'a balia mas hopi cu m'a canta. Pero bo tin un style tambe, bo a scoge un style ta conta mi di e style ey. Bon, echt ora m'a m'a cuminsa canta m'a scucha mi gusta scucha semper m'a scucha canticanan di di Ana Thodey nos legendarionan. Ana Thodey, Felipe, Nemencio, Agustin Kroon. Dus sem a scucha cantica nan to mi mi ta gusta con e sistema vooral con Ana tabata canta. Wanneer den nanishi yora asina aki. Anto de mes mi a tene su Nemencio tambe mi sa wak echt con Nemencio mi ta chikito mi sa wak Nemencio canta si madam con e tabata echt canta cu di curason no. Si si. E ta canta un un rey mailoo canta. Su kantikanan, lágrima ta sali for su wowonan di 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 kon e ta kant'é ku. Sí, emoshon. Emoshon, sí. Anto Felipe tambe ku su style, hi, ke bende tin su chistoso den dje. Dus tur esainan m'a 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 kapta nan, m'a kohe nan tomas traha mi propio estilo. Ya, tin ta tin den kuminsamentu tin hende na gust'é. Nan ta bisa esaki ta articulá pero ora ma ora mi mes a scucha hopi cantikanan di e grandinan bo ta bo ta comprende bon ki nan canta. Dus hopi bia man por moda di tene mas original original posibel anto pero tog den mi propio estilo. Corecto. Anto e añanan cu bo a cuminsa bo ta corda. Pa comprende, pero. Si cuminsa 2008 si cuminsa ta Si, 2008. So 2012 m'a gana. Como cu na no, 12 2012 si cu m'a gana cu m'a gana segun mi. Si, no? Cu ese Ba ba lucha hopi prome ka mi. Si, m'a lucha, m'a lucha hopi, mi so siña hopi, no ta algo facil pasobra ya mi tempo m'a cuminsa nobo nobo mi acorda ta den coro di misa, coro juvenil. Ah, ok. Si, m'a cuminsa toca, mi tin toch un background di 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 mi por mi por lesa muziek, mi m'a bai hopi les di piano, tempo di segun señora italiano. Si, si, Bizzarini. Helena. Yes. Correcto. Si, si. M'a cuminsa toca piano, mi acorda mi sa bin m'a bin cu mi tanta Linda buscando talento, Tambe, sa toca si. cuarta, pero piano mas tanto despues cor di misa, asina m'a sigui bai, despues m'a por un bia den Song Festival di Polis. Ya, mi prome experiencia, djainan nan m'a gusta e cos, m'a gusta e cantamento mas tanto ke tocamento. Anto, ya, e musica crioyo ta algo cu echt ta na mi pasion. Anto mi di no, esaki mi ta bai den. A ver, mi ta tin e pregunta, kiko a atrae bo pa canta? Kiko a atrae mi pa canta? Si, eseinan. Si, eseinan a atrae mi pa canta, si, esei a pone mi yega den. Anto, mi nos tabata. M'a skucha un par di e piesanan ku bo a manda pa mi, anto semper bo tin un un artista tin un piesa ke ta gusta kanta mas. Den den esunnan ei promé ku esun di e aña aki, kua bo a gusta kanta, bo ta gusta kanta mas? Den esunnan di mi mes? Si, si, ku bo mes ta kanta òf asta Cultura tin pas por ehèmpel tin esun Paranan. Sí, esei ta di Demencio, esei esei m'a transformé den mi mi propio estilo. Hunto ku Foyan Boys. Esei ta un kantika ku mi ègt mi gusta kanta. Pero den esnan ku m'a saka, ya mi ta kere tòg kon ku bai bin bai bin bai bin m'a kere esun ku a a a Pone mi duna mi tok un tiki mas fama mi a grita trepochi. Trepochi, si. Trepochi. Hopi hende gusta trepochi pues e sistema ke ta e e. E letranan echt kantikanan di an di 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 bo ta skucha kosnan bieu di antes. Anto Swin Lenso tambe ta esun bo bisa ku echt ku a pone hopi a pone nos bai hopi kaminda bia hopi hende ta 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 e tempu e tempu ku mi a gana esei tabata algu Inovidabel pa mi. Sí, no? Hopi great, sí. Awor, bo ta papia di biahamentu, despues nos ta papia di esei, pero ke men e logronan den e festivalnan, nos ta ban toka awor aki e trepochi, ku tambe ken a skribi esei pa? Esei tambe ta Zales. Zales. Ah, mayoria perso kanshon Zales anto tin bia nan ta adaptá drechi pa bo. Sí, ma bai un tres bia na sigur sigur si pa kuater bia ku Zales. I semper ta Foyan Boys a kompañá bo? Semper ta Foyan Boys. Sí, sí, sí. Korekto, semper ta Foyan Boys. Laga nos ban tende Trepochi. piesa ei m'a tende Ana kanta sigur sigur. M'a trata na imit'é bon. Sí, ta bo ta bo estilo, ha? Korekto. Anto tin mas grabashon ku ku Edson a hasi ku Foyan Boys? Sí, nos a graba, m'a graba algun CD ku Foyan Boys. Anto den e CD ei nos a pensa pa bin ku kantikanan ya eksistente di di pasado. Sí. Anto einan nos a skohe, m'a kanta riba un di e CD nan, m'a kanta Seri Maransé. Aha. Ta tin un tambe ku m'a kanta ku tabata Dansi Madam. Juist. Esei ta un echt ku m'a ku m'a gusta ku m'a kanta kantika ei. Anto un Nos otro mester toka sistema. nan mas. Ablief? Nos mester Toca nan mas. Sí, cantica ta, mi mes ta, tur ora mi ta scuché. Sí, ta echt como canta un otro, un otro sistema tambe. Completamente otro sistema mi canta den Nan cantica. tine aki nan un sa. Mi sa, nan, nan mes dónde. Re riba den CD na e ta di, di, di cosa. Mi, mi ta wak mi den bura, bura. Anto, Paranan. Correcto. Paranan, Paranan. Esei nan mi canta. Ta bon. Sí, esun cu mi a yega e tende tabata di Nemencio, no? Ta Nemencio sa cantele? Bueno, Paranan. Paranan, correcto, Sí, no? correcto, correcto. Sí, anto ta bon pa nos trece piesanan ey dilanti, no? Pasobra nan, nan ta zona bon semper. Nan ta zona dushi Ta semper. original, Correcto. original. Anto, laga, por ehempel, ke piesanan, nos no tene tur ainda, pero e piesanan aki ku nos a toka prome ki a hiba bo pafó di Boneiru òf ta No, na, despues? na, na, na hiba mi paso automáticamente temporada di Rincon, mi acorda Chico Cha. Foyan Boys a bai, despues djai Foyan Boys a bai, e cantica pega, e cantica pega asina bon, Chico Cha pega asina bon, ma bai Aruba. Ku Foyan Boys. Agora Robbie bay ku boom segun mi ta tin un un hasi un evenement na Aruba. Anto Foyan Boys a bay nan invita mi. Ma bay mi canta un cantica. Sí. Bay canta un cantica, bay canta Chico Cha, that's it, kla. Na Baranca Yebra na Aruba tabata hopi great no. Anto e ora despues di nan, despues di esei e akohida tabata asina bon. Anto e rei nan a pidi mi, ja, zales, ja, m'a lanta den Foyan Boys, ke men di, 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 ne masa, di, di, echt, Hunto ke mucho mucha Foyan nan Boys. den ma, Sí. den banda, A mi ta- boso a mi ta ta- train tambe, bo Sí. tambe ta train ku nan, e No, futbol. mi, no, mi, mi ta futbol, paso ja, a mi ta echt un de Foyan Boys na mes mes, nos a lanta así den Sí. banda di kas. Aha. Pero despues m'a bai dor di stu-, m'a bai studia na Aruba, Studio, sí. anto nan a sigui ku ta tin, despues djei nan a bin ku banda etcetera, mi no ta forma parti. Pasobra mi ta biba na Aruba, pero despues ora mi a bin mi bisa no, lo ta algo great cu mi lo ke forma parte un dia, pero ya te cu awe si no sta ey. Pero ya, nos a asina mi a mi a bia despues nos a bay, mi a bay Surinam, ora tempo Roy Celestijn a iba for Young Boys diferente caminda. Nos a bay Surinam, Corsou, Aruba, Hulanda. Hulanda tambe. Mi a bay ya algun bia cu for Young Boys. Ya, y awor aki, m'a bolbe bai caba di yega for Hulanda atrobe. Ultimo ta tin, prome ke sei mi ta tin, m'a bai Aruba pa un presentacion na Renaissance Casino. Si, no? Algo hopi great, e tabata Anto algo. ken compaña bo ori? Ayna nan ta tin un, nan a forma, nan a forma un all star band. Si. Di Bonerianonan biba na Aruba. Anto a tin por ta un dos rubiano yu Kòrsou tambe den dje, un banda nan ku nan a forma. Anto asina nan a kompañá ami ku Luis Moka. Ah, ok. Si, Shendel Beaumont tambe kanta. Dus tabata algu hopi great, nan a risibí nos hopi bon. Hopi Ke men bon. di, mi a sinti mi un artista grandi di. Ai, ai, pero bo ta gaba. Sí, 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 pero e ta, e ta nan bai yega, Nan nan ta, nan ta bin busca bo, korekto, kon, kon nan mi ta, mi ta, nan a risibí nos bon, yega na airport, auto, echt luho ta bin busca nos, ba na nos hotel, mi ta, mi ta kana den un supermarket, aina mi ta bisa ku nos músika ta, ta hasi un impakto asina grandi, kisas nos mes no, nos mes no sa, ora nos trese afó, pasobra ta tin un rubiano nan a, mi a tope den un supermarket grandi na, na. Na Aruba ei. Na Aruba. Anto e meneer a bisa mi, ey, m'a mira pa e anochi. Mira mi anochi. Mi dico, si, bo a canta den casino. Mi dico, ah, ok, si, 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 mi den casino. E dico mi, bo sa, nunca mi no a scucha e musica cu bosnan ta canta. Mi mes, m'a keda sorprendi pasobra mi di, con nos ta pega asina aki anto bo no a scucha? E dico mi, no, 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 serio, nunca mi no a scucha ta e musica, pero maya cu bo a actua asina bon, bo a canta asina bon, e musica ta asina dushi. Echt algo ku nos lo ke bolbe tende atrobe. Anto mi di wak Great. kon nos músika ta hasi tòg un Ta impakto. hasi un impakto, Lo ta sigur, great pa nos sigur. sigui. Brei uit, expandé, korekto. Si, sigur, sigur. Tin bia nos mes no ta mira esei, no? Korekto. E ta koe hopi akohida si. Hopi, Sigur, hopi, sigur. hopi, hopi. Si. I ora ku nos, manera bo a papia awor ei, nos tin bai, nos kier a toka un mas piesa. Nos kier a toka esun ku ta sigui segun mi ta e pilon. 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 Pilon tin su Kiko bo historia, pilon konta? tin su historia. Bo por konta nos prome ku nos trese? Pilon tin un historia grandi, esei ta, mi acorda, si ku mi, ami ku. Mi ta corda ta Gonzalo suma cuminsa traha ele. Despues Wesley a sigui cune. Anto, sorry. Nos a m'a prepara mi mes asina bon e cantica ey. Sa train, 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 m'a prepara mi bon, m'a cambia derecha canta pasobra e articulacion. Pero m'a keda cu e mesun style si, pero m'a prepara mi mes asina bon. Anto, m'a bay participa. Hopi confiansa. Ku mi di e aña aki, di e dos añanan ku mi a bai promé, mi a siña di di e e e komportá e kosnan ménos bon ku mi ta hasi. Mi a siña, anto mi di no, e aña aki sí ta kandela. Pero e ta algu chistoso, pero algu ku a keda grabá semper, anto la trese kambio sí, Emma. E kos ei trese un kambio. Laga nos tende. Despues mi a sigui konta. Ah, sí? Ah, no. Nos a sigui konta despues di kantika. Ah, wèl, bon, bon, bon. Ban record'é como parti nos cultura, compañé e literatura. Describí e trabou cu el a ehercé, ban dun'é E balor ke merece eh. Pilon, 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 mi bo trabou sin discusion te reconoce. E trabou cu a eherce pilon, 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 mi bo trabou sin discusion te reconoce. E trabou cu a eherce. Hopi den pasá pa wòrdu inventá for di Afrika, ma ke ta importá? Hoy bo kompañer e manga semper bo anda sla, aña den i aña bo si nunka reclama eh. Pilon, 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 mi bo trabou sin discusion mester reconoce. E trabou cu a eherce. Pilon, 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 mi bo trabou sin discusion mester reconoce. E trabou cu a eherce. Baba keta pushi, saca simia, pa bolbe planto mula, pa hopi campo tin ariña, un simpel trocon di palu. Nos ta conversando cu Edson Frans. Edson Frans cu su cancionnan nos a tende Trepochi, E Pilon. Anto awor aki nos e di e pilon tin un storia su tras, pero prome cu esey laga nos ban gradici nos sponsornan pa e programa aki, anto despues nos ta sigui cu mas conversando cu Emma awe cu Edson Frans. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na Obersi Electronics anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72 D. I nan tin un printer C dos 35 pa oficina di cas. Anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, USB, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki bo ta haya un caha di papel pa saca fotocopie of pa printer, anto e ta un papel autentico original marca Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situa na Rincon. Ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590, nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboria bo sopi di mondongo, sopi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto merdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato of mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Continuando cu nos programa hoy tardi hunto cu Edson Frans nos a papia di e pilon anto e ta bay duna nos un splicacion tambe kico ta nifica e pilon anto kico a pasa dia cu el a canta e cancion aki na Canto Crioyo. Si, korekto Emma. Prome bo kanta un kantika di kualke artefakto, si antes nei bo tin ku tuma un splikashon kiko ta. Pasobra bo kanta algu anto ora pregunta bin, anto bo sa kiko ta. Bo e pilon pa pa tur esnan por ta ku no sa kiko ta e pilon, e ta un un tronkon di palu, manera e kantika ta bisa, nan ta kob'é traha un buraka aden. Anto e tin un su mihó amigu ta e manga. E manga ta un otro un un otro un palu ku nan ta bati e e maishi kuné. Dus nan ta hinka e maishi den e pilon, anto esei nan ta batié kuné pa pa hasi maishi hariña. Pipita, pipita pa despues pa bira hariña. Korekto. Dus e manga na mi ta bisa den e kantika su mihó amigu ta e ta gòlpié e ta wanta sla di e manga pero semper la keda fiel la keda fiel na dje. Dus e ta haña sla durante ku e ta e ta nan ta bati maishi pero Semper nan a keda fiel na e manga. Dus esei ta e pilon in kort. Anto e kantika, manera mi a bisa, ora mi a presenta e kantika, e dia ei, e tempu nei tabata den sentro di bario Rincon. Anto tabatin barikada. Pasobra mi bisa, e kantika a trese un kambio, so tabatin barikada, anto e publiko no por a pasa bai e tempu ei Mas serka e mas serka di e stage. stage. Ta keda leu fu e stage. Ke men ta tin un gap entre stage ku e públiko. Anto ora mi a subi kanta di mes ya e aña anteriornan ku mi a kanta e hendenan a gusta mi kantikanan. Ora mi a kanta públiko hasi bram Ranka ranka bai dilanti nan a kita kita barikada bota bou subi stage. Dus anto e biaha ta e prome biaha tambe ku m'a bin ku hende pa balia riba stage. Dus ta bati pilon un sobrina di mi Nicole. Dus pa hasi un demostrashon. Ke men ainan m'a m'a kuminsa trese un kambio den e e e e kanto krioyo. Anto ya e e e sorpresa ta ta ku e huradonan nan nan a keda kontentu ku e públiko. Anto yo a mi bira e e e e víctima. M'a wòrdu de m'a wòrdu m'a wòrdu deskualifiká di den den tur forma. Mi kier sa mi a niun punto di ei. Mi a niun punto, mi a niun punto ya ma. Ke men koe e tabata e tabata un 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 la e momento ei la dami la duele mi bèrdat, pero e tabata mi a keda ta un kambio si pasobra nan un dimenshon pasobra nan a mira ku no e públiko Ta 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 nos ta un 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 pueblo un Boneiru chikitu nos mester biba ku nos músika mas serka di stage pa biba ku e músika ta algu ku nos gusta dus esei tabata ya e tabatin su kos kuné pero e kos dushi ta ku la trese un kambio ku e públiko awor ke por yega serka serka di stage gosa di nan músika krioyo dus si despues dje nan m'a kere m'a kere m'a kere un tiki down wèsti di kume anochi tur hende a sali bai fei. E e e e sinti bari wèsti di mi sogra sintá wèsti di kume Edson tene ki otro aña bo ta bai gana e koki mi ta traha un kantika pa bo pone bo gana e kantika ta bai bira awe si bo so haña òf awe si bo haña e mei di tal manera un puña ta ta anto yo rila dreché pero nètjes in ke ku lensu den bo man ku kiko ta nos mi di ku no mi ke bin ku algu ku ku nos por hasi impact impact e mei di ora di rincon rekohe drenta kaya. No mester cu e caya completo haci un impacto grandi dus nos ta e cantica dal for e cantica dal mi di no awe tin awa pa lawa e tabata algo hopi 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 Bo sa kico mi ta goza nos Boris esun cu ta tras di e E consola aki e ta hari so a puntra aki e ta hari di e canticanan ta pone corda di Rincon mes na manera di Rincon anto falta hopi Boris poco poco bo ta siña tur no la siña hopi cerca nos No no e ta e ta e ta algo mi kere mi nos nos hobennan mi kere nan ta tene duro ma dia mi ta Aruba ultimo nos haña hopi pregunta ami cu Moca con e nos con E hóbennan di Boneiru a sigui mantené kon kon por bin pasobra na Aruba un voorbeeld nan a laga nan a laga e bai ke men nan nan parti kultural e músika di nan nan a a a nan a laga e bai hopi anto kon pa nan kuminsá trese bèk anto ya esei ya Boneiru nos mester nos tin e nos foral na Rincon nos tin e ku e hopi hopi duru tene tur tur ta lanta pasobra e por ehèmpel e kantikanan ta toka henter aña. Sí sí. Anto hopi di nos ta bira e e hobennan mas yòn ku nos nan ta mira ku afe mucha nan a pone asina anto nan nan ke mira nos komo un modèl. Anto p'esei nos tambe tin ku keda komportá nos ku ta mayor ku ta kanta bisa kon moka mes tambe a a a a krese la mira esunnan por ta promé kuné un tiki mas grandi kuné. Anto asina bo ta haña ta sigui nan ke toka un wiri nan ke toka un tambú nan ke toka Cuarta. Cuarta. Bo mira kai chikinan ta toca cu balia, goza. Dus nos tin cu sigui mantene p'esei ami ta purba moda di keda mas original cu ta posibel. Mi sa cu mundo ta cambia, tempo ta cambia, musicanan ta cambia, pero obvia nos bin nos bin den conversacionnan, por ehempel ami ultimo ami cu Panjua, Francis Celestijn, Jean de Beaumont, Jairo Everts. Dwight, nos ta nos ta delibera, tin Rocco tambe di Aruba, delibera con kico si trece cambio si of no den e musica. Anto ami keda para mi punto, no, nos por cambia un tiki, pero e Keda ke original, e original, e no? base. No por cambia. Kico nos trece instrumento erbij como un keyboard erbij, mi den mi opinion no. No. Ta bèrdat. No, Nos no, mester no, keda no. manera ora nos mira e videonan bieu. Korekto. Ta un wiri, un un kuarta, osea un kitara. Sí. Kitara ta hasi hopi falta. Esei esei tambe m'a m'a trese den e ultimo ku m'a kanta, ku tabata e aña aki, m'a kanta Barete. Sí. E yama eigenlijk e yama Rondó di Eru Bashá, den mihó konosí komo Barete. Ya. Si bo wak e videoclip ku m'a traha, Un hoben di Rincon tambe muy talentoso, ami gusta broma mi nan. Rojean Pineda. Sí. Sí, Rojean a sinta pensa kon e ta bai kantika den otro. Ma duna mi idea. Anto si bo wak kon nos a trese kantika, ègt nos a bolbe bai bèk den tempu. Ta wak un kunuku, molina, dam. Dus la skohe un plek asina great Kon pa e hinka e videoclip den otro pa e mustra mas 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 original ku ta posibel. Nos por wak e videoclip. Awo nos ta hasi awo ki mes? Sí, nos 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 por hasi. Despues. Awel bo nos ta pasa e cancion aki Rondó Di Heru Bashá. Di Heru Bashá. Anto e esaki ta e piesa ku awor aki Edson a hasi un grabashon huntu ku Jeito. Ku Jeito, korekto. Sí, huntu Jeito ta di Aruba. Korekto. Anto. Esei ta un kambio ku mi a hasi. Sí. Un género bo mòrto skibi kantika. Anto, mi a drenta un deal kuné, mi di kuné mi ta, nos ta grab'é, nos ta grab'é kantika, mi ta grab'é ku bosnan, pasobra la lanta su agrupashon Jeito. Juist. Anto nos tin mas planesnan tambe kuné, pasobra mi ke, mi ke brei uit tambe un. Hopi bon. Mi ke bai Spaña ala na un tiki mas. E ta bon. Correcto. Anto e pieza aki a sali prome finalista e Prome aña aki. finalista, prome finalista. Den canto crioyo. Si, ta dal hopi duro. Si, si. M'a gust'ele. For Jan Boys a acompaña mi. Hopi bon tambe. Cu e cantica. Anto bo e cantica a la pega, la sigui. Si, si. Ke mañana di diri kon pasa pero. E ta sigui zona. Cantica ta sigui zona ken tu bai. Y ta asina e e cancionnan mester ta no, anke cu e tin un tiki di rincon den dje, pero e oyentenan of e publico mester sigui scucha nos mes cancionnan. Correcto, e tin cu keda zona henter aña, bo tin cu. Zona henter aña, juist. Trae zodanig cu e ta toca di rincon, pero sigui zona bai henter aña. Si, esey ta e intencion tambe di varios grupo. Anto, por ehèmpel, e ora bo a menshoná di hóbennan, un mucha a a bin a bisa un persona, Mi ke mi ke toka manera Luis Moca. Ke men nan ta mira riba bosnan pa nan por sigui, no? Korekto, korekto, korekto. Ami tambe tin ora mas mas skucha un par di kantika di Emma den grupo Canto Orquídea. Tambe m'a scucha poco dia ei, mi ta camino nos ta bezig ei. Sí, sí, sí. M'a scucha algun cantica, anto e e e e lenguahe di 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 e catibunan, nan no bisa cu ta antes, por ta awor nan ke bisa catibunan mas, mi sa, pero ya, esei ta realidad. Ma ta sí. Anto e lenguahe mi ta mi ta mi ta bezig pensa e e e e Con cos e ta ta ta. con e ta ta, con e ta ta, anto lo ta great pa trece algo asina ei tambe. Den den pronto lo bay tin. Mi lo bay bin Nos gosa lo nobo bai, sigur, sí, sigur, sí. sigur, sigur. Tin un dos presentashon despues un skal lo bisa e fecha. Anto ta manera un homenahe pa Canto Orquídea y tambe 35 aña di museo. Di museo. Sí, sí. Awel, E ta un bon, bon ta un proyecto. un proyecto bon y ta bon pa nos fecha awoki mes invita Henter Boneiru pa bai mira si nan por djabièrnè ta hasié djasabra ma promoshon lo bin despues. Algu great, sigur sigur. I un kos tambe ku hopi artista a uni pa por hasi esaki. Tantu di Kanto Orkidia mes nan a bira ménos, nan a pidi Tutti Frutti, tin diferente músiko di nos por bisa di tur tur gremio. Si, hopi bon. Henter Boneiru. Si, si. I. Nos ta ban mira awor aki e videoclip cu bo a conta nos di dje. Tin luna chikito. Tin kuat kresiente, luna mitá. Tin folman, tin kuatu menguante. Kuatu menguante ta último pa bolbe bai ku e luna chikito. E kuatu menguante, despues e kuatu menguante bo kòrta palu. Yen di ser kiu bo kòrta, despues di e. E ta wanta si, ma pero un un par di aña. Un aña, dos aña, despues e koe bichi. E bora bora asina e kore na aria. Jeito! Asina, kiko bo por konta mi di e barete ei? Mi a mira, mi a mira un ba kanta tokante Buchi Angel. Anto mi a mira e mucha homber djen, kasi mi un koko ku Buchi Angel. Bo a skohe hendenan adekuá pa sierto kosnan. Sí, nos a skohe hendenan. Mi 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 no konosé Buchi Angel. Mi a komprendé poko di Palmira a bisa mi ku Buchi Angel ta su tio grandi. Tio grandi. Tio grandi, no? Sí, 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 sí. Anto hasta el a bisa mi kaminda e di te na kaminda Buchi Angel tabata biba. E ta einan den bariba den den Onima. Sí, den cueba. Den cueba, sí. El a keda mustra mi, el a bisa mi cueba a nan hende nan mane kibra algun cos. Sí, no? Pa di mane palo y flambeu, pero tabata great pa mi bai siña conoce. Esei mi a palabra cune, mi ta bai wak esei. Ya, e cantica nos a. Dor ku un primo di mi, mi tin un tio, un difunto na playa, e ta traha ku barete, entonces mi mi primo sa bai kuné bai koba, entonces mi primo bisa mi, Edson bai kanta kantika, bon kantika barete, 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 semper la keda den mi kabes ku e e e esei, bai kant'é, bai kant'é, anto e ta na e ta na Boneiru den yanüari, segun mi si, den aña aki, pa komo mi ta aki nan atrobe, mi di kuné, mi di kuné, mi di kuné, bo sa kiko? Na, duna mi tur informashon ku bo tin. Pero ta duna mi tur informashon ku mi ku ku e ta tin. Ori ma yama Jendel, mi di Jendel nos tin un kantika aki, pero mi ke bai den premio, gana mi ke gana. Ori Jendel a pasobra mi di ya, mi ke mi mi a bai ku Zales, mi a bai ku Wewe, Wesley, mi di no, mi ta purba ku Jendel. Dus mi ke gusta kambio. Ori Jendel di ku mi ok bon, ban traha riba dje. Nan traha riba kantika. Ori nos a bai Aruba grab'é ku nan, bin bèk, bai presentá ku Foyan Boys. Anto mi ta bisa e tabata un gran éksito paso ketu bai kantika ta E ta zona. tremendo, tremendo, Mi ta tremendo. gusta tambe e loke nan ku ta menshoná den dje. Por ehèmpel e kokorubí. Lo ta bon pa muchanan sa e Kiko ta kokorubí. Ta p'esei ora mi ta ora mi traha e videoclipnan, òf mi ta bai kuminsá focus riba esei. Yes. Pa eduká nan, ke manera di e videoclip mester tin algu pa eduká, pa mustra kiko e kosnan. Mi traha un videoclip gewoon por mi ta kanta den kaya. No, mi traha un videoclip ku lokual ku mi ta kanta bo ta mir'é, anto bo ta mira kiko su Nifikashon ta. nifikashon ta. Kiko e tabata kiko nan a trae p'e òf kon nan a trae. Dus esei mi ta bai tres dilanti pa. Anto e piesa ei bo a bai pa bai kanta tambe na Hulanda? Di como ta Ari? No, pa mi, no, paso, ma, ma bai pa cante pa Hulanda, pero mi no lor, mi lor cante, ja, ma no, no. Ta kiko esei? Alblief? Ora, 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 nan bisa nos no, bo sigui, mi ta, nos ta kla pa hizo puta. Un kos ta bon si, paso tu biaba kere mi ta bin fete Boneiru, anto mi ta kanta un piesa. Kante e loke Ja, net, net esun ku no, ku tur hende bai pa, pa tende, paso ora ma drenta, e, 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 e Bonaire dag, Tur hende, Edson, barete, barete mi ke tende, barete, tur hende, tur hende. Di mi bo ta topa hopi asina hopi hende di Boneiru, tin ku bo konosé, tin ku bo konosé, hende di Kòrsou, Aruba, tur hende tabata ègt kier a tende e barete zona. Anto, ya. Loke ku nan mester hasi duna preferensia na e invitadonan. Korekto, esei ta un. Anto bo a bin tapa e pies ei, hopi hende bin na e aktividat. Korekto, i tambe Anto nan tin ku esnan ku laga ta. bo sikiera, nan bisa e ora, pero dal esei promé ku Pasobra sera. ta hopi sèn e organisadornan tambe ta paga, òf sponsornan. Pa bo yega te Hulanda, ora bo Kon por laga da dos to. plaka pa nos yega Hulanda, hotel, Sa, sa. tur eseinan. Anto Dus esei a pasa ku nos tambe. esei ta A algu mi pasa. kere ku e organisadornan tin ku bai ègt focus riba dje, ku Si, e e sigur, sigur. e banda lokalnan oke, na zon e zon nan ta toka, pero kòrda si ku ta esnan ku ta Invitado. invitadonan Tin eseinan tin ku preferensia. tin tin Si, preferensia sigur, foral pa nan sigur. toka na hit. Ya. Pero Mi ta kere nos nos debe Hulanda algo si. Mi sa mi ta bens nos ta wak kon nos ta bai. Si no? Nos ta wak kon nos ta bai buta hasi algo bek si. Awel si. Korekto. Lo ta bon pasobra nan tin ku skuch'é ayana. Nan tin ku skuch'é. Ey Edson nos ta kombersando asina tantu piesa pa toka of hopi kombersashon ma pero mi ta kontento pa trese esei dilanti. Un invitado un bai un invitashon pa aktua na kalker kaminda nan tin ku laga bo. Trese bo bo hits of presenta sikiera mei ora, tres cuarto di ora. Y antes aya tambe a pasa cu nos, bo sigui pasa si, bo sigui pasa. Mi ta spera cu e organisacion ta scucha nos pasobra mester drechi. Laga esnan di Hulanda toca menos pa nos cu ta invitado toca mas. Esey ami ta opta. Tin tin ora bo ta organisa algo tin obstaculonan cu ta stroba e conan di cana na ora. Pero si. Bo tin hou rekening Sí, sí, aki. kon Esnan bo ke laga fona o. aki, Sí, nan tin sigur, preferencia. sigur. Nan pa nan por ta senta paga pa nan bin. Nan ta Ta be, zomaar. aha. Nan ta nan ta kana kibra asina aki. Dus laga nan zona pa ene nan tambe por keda satisfecho. Fecho. Ku Bai nan kas ku satisfecho. Pasobra nan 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 bai kas. Ma desapuntá. Nan bai tin desapuntá Sí, sigur sí, sigur. sí. Ujú. Ya. I oyentenan nos ta wan skucha, kisas nos a skuch'é full, pero laga nos yama Danki pa e sintonia, Edson kiu ke bisa nos hendenan? Danki pa e oportunidat. E tabata un algu ya, es por ta es mi a kere mayoria hende kinan sa ken mi ta. Tin esnan ku por ta ku ta skucha via internet, nan no sa ken. Pero por ta sera konosí ku mi. Pero e tabata tambe parti edukativo tambe, de parti di kultural awe tardi. I as otro bia ku bo tin un piesa nobo, nos lo trese aki na. Si, mi mi por mi por bisa bo ku ta bai tin un piesa nobo prome ku aña kaba. Prome ku aña kaba ta bin piesa nobo i pa e ta bai ta un sorpresa plus mi ta Ku Rojean bezig, ma ku nos kusa pensa kaba ki direkshon sa kue pa ku videoclip. Pasobra awor ku mi tur kantika ku mi saka mi ta bai pone un videoclip huntu ku nan. Edukativo. Edukativo, korekto. Mustra nos kultura pafó. I mi ta kere pa dia di dia di Rincon tur hende keda pendiente pasobra e aña aki Aña que pasa, aña que aña que mi tabata bon prepará, duro, moka tabata mihó ku mi, la gana. Pero e aña ku ta bin aki ta kandela. No, aña que sí tin. Anto, Real. Sí. Anto jammer ku nos e loke ku mi ta keda pone tabata esun awe sí baña ku e sali ganador na binti diesdos. Correcto. Esei tabata un di e piesanan ku a keda atras i e slengu. Tambe a gana segunda finalista den de biena. Pero oyentenan mi ta spera ku tur kos a kai na agrado i un artista mas ku nos a trese den nos Kombersando ku Emma. Te otro siman ku Dios su poder.